Meie arusaam universumi kohta on lähiajal muutumas. Ajamasinaks kutsutud James Webbi kosmoseteleskoop, projekt, millega alustati 25 aastat tagasi, on lõpuks valmis, et koguda valgust nähtava universumi piirilt, kui tekkimas oli valgus ja kõige esimesed galaktikad. Teleskoop valmis Euroopa, Ameerika ja Kanada kosmoseagentuuride koostööl ning kannab endise NASA direktori nime. Webb läks maksma kokku ligi $10 miljardit ning tegu on kõige suurema ja võimsama kosmoseteleskoobiga, mis on eales ehitatud. Siiani on olnud kõige võimsamaks kosmoseteleskoobiks Hubble, mille süvavaatepilt jäädvustas miljardi aasta vanust universumit ning on üles pildistanud pea kõik meile tuntud süvakosmosepildid. Webb on aga ehitatud nägema kõige varasemate tähtede ja galaktikate sündi, mis tekkisid umbes 300 miljonit aastat pärast suurt pauku. Võrreldes Hubble teleskoobiga on uuel teleskoobil pea 6 korda suurem peegel läbimõõduga 6,5 meetrit. Lisaks on Webbi peegel kaetud kullaga, et kinni püüda infrapunast valgust, sest universumi paisumise tõttu on see üle 13 miljardit aastat reisinud valgus punanihke tõttu veninud infrapunaseks. James Webbi teleskoobi alumist osa on katmas päikesekaitse, mille eesmärgiks on kaitsta teleskoobi instrumente valguse ja soojuse eest. Avatuna on selle pikkus 22 meetrit ja on umbes sama suur nagu tenniseväljak. Teleskoobi korrektseks toimivuseks on selle sensor jahutatud temperatuurini -266 kraadi. NASA on kirjeldanud, et teleskoobi sensor on nii tundlik, et see on võimeline Maa ja Kuu vaheliselt distantsilt ära tundma mesilase keha soojuse. Teleskoobi ehituse teeb just keeruliseks selle suurus. Nimelt on Webb ehitatud kokku pakitult kujul, et see oleks mahutatav raketile ning selliselt, et kosmosesse lennul tekkivad tugevad jõud ei vigastaks seadmemehaanikat selle hilisemaks lahtipakkimiseks. Kui orbiidil asuvat Hubble teleskoopi on käidud mitmel korral parandamas, siis Maast 1,5 miljoni kilomeetri kaugusel asuvat Webbi parandada ei ole võimalik. Teleskoop hakkab asuma teises Lagrange punktis, kus Maa ja Päikese gravitatsiooni jõud on tasakaalus orbitaalse liikumisega, mistõttu saab seade olla alati ühenduses Maaga. Webb saadetakse kosmosesse 22. detsembril Ariane 5 raketi pardal Guyana kosmodroomilt ning reis sihtkohta võtab kuu aega. Teleskoobi elueaks on planeeritud 5–10 aastat, pärast mida lõpeb otsa selle kütus. Oma suure peegli abil näeb teleskoop väga lähedalt nii meie enda planeete kui ka võõraid tähesüsteeme ja eksoplaneete ning spektroskoopia abil saab välja selgitada nende koostisained. Webbi peamiseks missiooniks on vaadata ajas tagasi nii kaugele süvakosmosesse punktini, kui tekkis alles valgus. Õppides lähemalt, kuidas esimesed tähed ja galaktikad tekkisid, üritame lähemalt õppida ka seda, kuidas sai alguse meie universum. On ka väga tõenäoline, et teleskoop leiab meie universumist midagi täiesti uut. Seda, mis on olnud liiga kaugel, et varasemalt näha. Tänan, et vaatasite.